Subscriber hai, a tharin chibai le. I lo ngaituo ta hlak am ti video ka hung siem nawk a. Vawizana ei ngaituo tlang ding chu, Ka thlir thangvan chung siar, Pu L. Keivom-in a phuok. Tiin lai an lo record ta. Vanlalhriatin a sak a nia. Hi hla hi Kanghling Father khomin a lo cover ta a. Amiruokchu kei ka ta ding chun old is gold. A hlui hlui hi ka ngaina bik hlak a. Vanlalhriat a sakna ngei ei ngai ding a nih. Ei ngai hmain hi hla hi nal ka tina san i lo ngaituo ve hlak dim. Hi hla hi Pu L. Keivom-in K tam tak hmanga a ziek a nia. Alphabet hawrawp K tam tak hmanga a ziek a nia. Chang khatna, ka thlir thangvan chung siar, K. Kawpten di le an leng hmun, K. Kawpten thlir rel reng a rem si nawh, K. K-in a tum thla zat zat a nih. Hi hla hi Hmar hla K tamna tak a nih. A phuoktu khom Pu L. Keivom. Kei khom K ngat hmangin zuk hrilfie ka tih. Hi hla hi nal ka ti zie. Kar khata voi khat bek ka ngai naw chun ka um thei naw a. Kan ve chil a. Ka lunglai a tawk a. Kan pam nawin ngai dingin a mawi ka tih. Khieng ang hla khi hung phuok pei ro ṭhangtharhaiin. Siar deng hla. Ka thlir thangvan chung siar. Siar deng vawng vawng thei khawp hla hi hung phuok pei dingin ka ditsakna kan hlan cheu hla ziektuhai. A hla lo ngai ei tih. Ka thlir thangvan chung siar, kawpten di le an leng hmun, kawpten thlir rel reng a rem si nawh. Kan vailut thuring sangin, kawp zai rela ravang nui reng. Hun a rel si naw lungleng. Hun leng ru reng am lo ni. Dawn tam ni zun leng ngai hi. Zun le zu tlang za re re. Sim thli ang hrang sin la khom. Zo ruol lo hmangai i zun zam hin. Kim zaia rel thei si naw. tam ang thena bi tlu re.